Assalamu alaikum. Aziya hodún biyaramor babote hodún word onorar muúntu ainní. Zodiyo iín onorattú zana beci zoruri. So, words iín onora gom gorí mukiyazi gorá kucíc goríba. So, yiánor modde diyán sis onora cíki faribá. The first thing is correct pronunciation. Sóiyi word iín keéngorí sóiyi mata foré. Second thing is iínor mane ki, sóiyi mane ki, yián. Okay. Okay, then let's get started. Okay, the first one. Okay, ottú añí lal marker di likí, disease name. Disease name. Disease mani biyaram. Disease mani biyaram, name mani nam. Disease name. Disease name mani biyaramor nam. Name mani nam. Okay. Keéngorí mata foré yián ekkána saiba. FEVER. Ibá ki matibo? Fever. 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 Fever mani gazor. Honikka to hospital zai hoi faribo, "I have a fever," mani añáttu gazor asé. Yián. Fever. Fever. Okay, fever mani gazor. Mata mang no, mani ki mata ye? Fever. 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 Fever mani gazor. Okay. Number two, vomit. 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 Vomit mani hoñ gora. Hoñ gori dibare vomit. Okay. Number three, stomachache. Buzón, stomachache hoto asé no. Ibá matibo de stomachache. Stomachache. Stomachache mani fet bic. Ze honó ekká harone fet bic gore, fet hoñrar, fet hoñrar, fet bic, ibáre stomachache. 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 Tinno matibo. Stomachache. Stomachache. Okay. So, ibá óiye de fet hoñra, fet bic ibá. Ibá PAIN. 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 Añí hoindilla mata saiya. P, pain. Pain mani bic. Ze honó ekkán bic. Ze honó ekkán gar bic. Bic, bic gorer hoile pain. Ibá hoi fariba. Buzíyon? GRIPE. Gripe. Gripe mani fet bic. Kintu añára to fet hoñra dibi ibá. Ibá óiye de fet bic. Fet bic ore óiye de gripe hoó. Gripe. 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 Okay. TUMOUR. Tumor. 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 Tumor mani ki hoi fare na? Fetot fattór duwa. Fattór dibare hoó de tumor. Tumor. Okay. Number seven. ITCH. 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 Itch mani utani. Itch. Uta dibare hoó de itch. Itch. Okay. 8 nombor, PRICKLY BAAT. Prickly beat. Prickly beat. Prickly. Prickly beat. Prickly beat. Prickly beat. Prickly beat mani goñsi. Goñsi uçí dibare hoó de prickly beat. Okay. COLD, cold. Cold. Cold mani thándil lage diba, thándil. Thánda, thánda fanire yó cold water hoó. Cold water, thánda fani. E cold mani thándil lage dibare yó cold. COUGH, cough. Cough. Cough mani hañci. Hañcare hoó de cough. Cough, hañcare cough. HICCUP, hiccup. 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 Hiccup mani dhek uçí diba. Hiccup mani ki? Dhek uçí diba. Ager maincé hoitó ba, har górottu, har górottu salan suru goijjé holla. Dhek uçí dibare hoó de hiccup. Okay. CANCER, cancer. Cancer mani onora biyaram yián hoi faro, beggúne cancer hoile sine. Cancer hodin beci bák gom gorí no fare. Maincóttu cancer óite óite deri ói zaile manúic íba ki ó, manúic íba mori zagói. Cancer. Ibá óilde sneeze, SNEEZE, Sneeze. Háñccai diba. Hoór thaimot añárattú uggúa bicí thándi loi dua nagottú faní fore mari diba. Endilla gorí diba óilde sneeze. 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 Bicí thándi loile ingiri háñccai diba óilde sneeze. Okay. Ki matiba? Sneeze. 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 Okay. Iba earache. EARACHE, earache. Earache mani han bic. Han bicí bic ói giyói earache. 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 Ear, E, E, earache. Okay. Iba sore throat. SORE, sore mani bic. THROATH, throat. Throat mani noroli baiya. Throat. Sore throat mani noroli bic ói diya. Sore throat. Sore throat. Buzí faijjó né onora? Bic ói diya. Keñça bazile ar ze hono ekkán endilla bete loile, iyan noroli bic óiya. Etolla sore, sore throat. Throat, sore throat. Okay, sore throat. Okay. Iba son, PIMPLE, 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 pimple mani borot uçí diba galot, borot uçí dibare pimple. Okay. Iba so, HEADACHE, headache, headache. Headache mani matá bic. Head mani matá, ache mani bic buzá de, headache. Headache mani matá bic. Matá bic goré hoilé, I got headache. I got headache. Headache, headache mani matá bic. Okay. TOOTHACHE, toothache. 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 Toothache mani ki hoó né? Dat bic. Dat bic goré, dat hoóre, iba óilde dat bic. Toothache. Toothache. Okay. Iba DIARRHEA, diarrhea. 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 Diarrhea mani ar ek hotár modde, gono gono bare za fore dua, maincé serani biyaram endilla mikká hoó de iniya. Gono gono bare za fore dibare hoó de diarrhea. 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 Sói gorí matta dile diarrhea. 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 Diarrhea mani endilla gorí gorí bare za diba. Okay. Diabetes. DIABETES, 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 diabetes. Diabetes mani miça biyaram. Miça biyaramore hoó de diabetes. Okay. ASTHMA. Buzón, ibá mangori asthma mata, ibá asthma no, ibá asthma. Ki matibo? Asthma. Asthma. Asthma mani ki hoó né? Háfani. Maincór to háfani biyaram ódde. Háfani biyaram óile etó faibo goi dingiriya niyas tana fore de. To niyas tana dibare ki hoó? Inhaler. Etó faibo gole háfani uthi uthi háfite, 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 háfite dam gori niyas tana foribo. So háfani biyaram ibare hoó de asthma, e zinnó loi abar niyas lo, ibare hoó de inhaler, e pipe ibare, tor botol pipe ibare, ibare inhaler hoó, inhaler. So iba óilde biyaram iba, asthma, asthma, okay. Iba runny nose, RUNNY, NOSE, runny nose, NOSE, runny nose, runny, runny nose. Runny nose mani nagottú faní fore diba. Thándi loile nagottú faní fore de, iba runny nose, runny nose. Nose mani nak, runny mani etó duñra buzá, kintu nagottú duñri duñri faní fore de endilla mikká buzá de ibare. Runny nose, okay. DIZZINESS. Duwa S ere double S. Duwa Z óile double Z hoó. So iba matibo de dizziness. Dizziness. Dizziness mani matá gúre diba. Ar to matá gúre ren holiya, matá gúre diba hoile dizziness. Bote modde hána dana hái na, matá gúra intin iba dizziness. Okay. Siba CONSTIPATION. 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 Joldi hoile constipation. Constipation mane ki hoó né? Faní no háir, hána thík nai, kissú nai, Baáre zaide bicí duk ó, baáre zani nuaiyér, baáre zaide duk ór, ibá de hoóde constipation, constipation. Okay. Ebbe fisór gua aró bout word asé, ziín onoráttu tura mura zoruri lager, ín di dua gua. BACKACHE, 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 backache. Backache mane ki hoón né? Keñl bic, maincé engori no niya, keñl bic. Ham gorí no fari, keñl bic ói giyé, e bic ói giyé, ena dua. To keñl bic ói giyé, ibáre ki hoó? Backache. Bout zone long time computer sibat, office ot ham gorer, endilla maincór to keñl bic ó. Zen añáttu maze maze keñl bic ó. Kiyólla añáttu long time computer estemal gora fore, ibálla. Bout zone ekka ekka uñri ingiri ham goitte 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 keñl bic ói zagói. Ibáre backache, backache. Okay, añí arekbar mate fúnar, onora mukiyazi goriba. Añí just mate fúnai indua. Mani zana fore hoile video thani mani saiyo. Fever, fever. Vomit, uggwáre duibar mater. Vomit. Stomachache, stomachache, stomachache. Pain, pain. Gripe, gripe. Tumor, tumor. Itch, itch. Prickly bit, prickly bit. Cold, cold. Cough, cough. Hiccup, hiccup. Cancer, cancer. Sneeze, sneeze. Earache, earache. Sore throat, sore throat. Pimple, pimple. Headache, headache. Toothache, toothache. Diarrhea, diarrhea. Diabetes, diabetes. Asthma, asthma, háfani bewa. Runny nose, runny nose. Dizziness, dizziness. Constipation, constipation. Backache, backache, backache. So, English word iín zodi mata zodi mangor hoile honikka no buzibo. Añí Klang Merur modde nize kuwain e school ekkán añí ere, añí nizottú school ekkán sala fori, yíanolla añí bout time ekkán dua di táki. Etolla bout time, time loi onoralla video tuli no faribo. Zein ók, incállah añí mudu kucíc goijjum time or bútore video tulibar. To video iín hás gorí onora añár YouTube channel ot do, Facebook ot faiba, TikTok o asé. To ere onora faiba. Hás gorí YouTube ot saiyo na onora, YouTube modde aró clearly sa fariba. YouTube modde video setting ot zaina high resolution barai dina, beci cúndor gorí video sai fare. So YouTube modde añár channel iba onora faiba, añí dhakot likí dira, Teacher Saif, Teacher Saif. Okay. Zodi iba añár school or Facebook ot óile añár school or page ot dir, añár school or page or modde bout zone faiba, ar Google ot faiba de asé. Google or nam ki? Teacher Saif. So onora honikka zodi YouTube ot goli na, sorry, YouTube ot goli na, Teacher Saif likile T, añí dira, TEACHER, Teacher SAIF, Teacher Saif likile onora YouTube channel iba faiba. Ibar modde onora video sai fariba. To faile añár channel iba noiya, YouTube channel, iba onora subscribe gorí rakiba. Subscribe gorí rakí, like di rakiba. Subscribe gorí rakile muntu añí ze hon ekkán video tulile onora faiba ba. So incállah añár buzat onora añár channel ibattu ze hon uggwá sobok añí mane beci asan bábe buzai dim. Onora ze hon uggwá gura fua ók, dhoóñr bái ók, buzite asan ófan, mataite asan ófan. Okay. Ar ze báigin, ze gura gura fuain, maiyafuain WhatsApp ot añár hañsé fonna forer, kiyólla añára WhatsApp ot tui fonna foraibo. Maiyafuain, morotfuain. Kiyólla añárattu mastor ar uggwá asé, maiyafua mastor asé. To zitara WhatsApp ot forer, onora iín sóiyi gorí mata zana foribo, mukiyazi liki zana foribo, añára cúndor gorí matai funa zana foribo. Mastor hóde uggwar ham ki? Fuaindore sobok dile sobok iba sóiyi gorí matai zanen né, liki zanen né, torika borabor ABC liki zanen né, iín beggún sa foribo. Sirif fuaindore sobok dile no. Etolla fuain hodin cúndor gorí bonaite time ó lage, fuain hodin bonaite torika ó sóiyi gán zana fore. Mastor ókkolottú yó sóiyi torika zana fore. Torika zodi mastor ókkolor zodi torika Nasói ór hoilé fuain diyó nasói ói dhoóñr óibo. E thaimor modde zaga borabor zane beggún bang ói zaiboi. Toi mastor ókkole, hár uggwá mastor ókkole request, fuaindore mata sóigan daháiba, onora ziyán Bormattú matai aiccó, noóile ikkáttú matai aiccó, mata mang no fan. Ibá British English, zina Asia country Musolman dec buli no, Asia country zin dóri, in British English follow gorí añára, American ibá no. Zodiyo same, almost same, kintu British English añára follow gorí. So, añárar mata ibá aziya Bangla mata no ók, Thai mata no ók, Molai mata no ók, Rohingya mata no ók, English ibá British mata dhila gorí mata ówa foribó. Añár mata sóiyi ór hoilé añára English beggúne buzí faribó. Dusra nombor modde lekár torika, bout fuainde dekí de añí bout zagattú fana fori aiccé, ABC lekár torika nai. ABC leké thíki, ABC hukkáttú leká fore, ottú naki lamattú, bam dhákottú naki dhan dhákottú, hon dhákottú thana fore, in fuainde, bout fuainde no zane. 6 class, 7 class, 10 class fana fori aigge, kintu sóiyi torika no zane. One zeéñtte sóiyi torika cíki faribá, ar zonore one sóiyi torika cíki faribá. Etolla age nizottú sóiyi ówa foribó, yar baade onore cíkaite zai faribá duwa. Okay? So, en óile añálla dua goriba, that's all. Assalamu alaikum.